Hnub no ces kuv rov qab tuaj yug nyuj lawm. Muab cov niam tub tso tom loog lawm, tus heev no ces nws pheej tawm tawm tas zog li. Ob hnub peb hnub ces nws tawm ib lwm ces tsam mus noj luag qoob ces yus tau them ces muab cab los yug na. Cab los yug ces tshuav cov niam tub tso rau tom veeg lawm, tso rau hauv loog lawm. Ua teb thiab, me tub me nyuam los yau yau, tub thiab nyab lawv tej me nyuam los yau yau thiab, tsiaj thiab ces tsis tau so ib hnub li na. Kuv tuaj yug sab tim hav liaj no, ho sab tim ntsis no pom muaj muaj tsev no ces yog tim peb nyob. Peb nyob rau zaj luag liaj no na, tab hav nroj hav ntoo nti tag lawm es zoo nkaus li tsis muaj coob xwb os, peb nyob coob ob peb yig thiab na. Tim no kiag ces yog peb lub sav pus mis na, nyob ze ze ntawm peb no xwb os. Ntu no ces mus rau puag pem toj siab lawm na. Pem no ces lub roob uas ntsuab uas siab puag pem no ces ntxeev hlo rov rau sab Nplog lawm na, sab Nplog teb, peb nyob ze Nplog na. Lub roob no sab nraud ces yog sab Nplog teb lawm os. Ob ces hav no tseem tshuav zos nyob coob heev na, tab nyob qhov no ces tsis pom tseeb. Ces no ces lawv lub zos Mam Keej nyob tab nti lawm na. Ho ces rov tim no ces mus rov rau Kav Loj thiab Kav Noim mus rau Hib Nyum lawm na. Ntawm no ces ob txoj kev na, txoj pem toj no ces yog mus dua puag nram peb lub theem phuv lawm na. Ho txoj nram hav no ces yog mus dua tim peb lub hiaj lawm. Ho txoj pem toj no ces mus ces tseem tshuav muaj tsib rau lub zos na, Hmoob nas, tab mas nyob deb deb rau puag tim ub lawm na. Cov tsev no ces yog peb cov me nyuam kawm ntawv, lawv cov tsev kawm ntawv na. Cov me nyuam ntawm peb no thiab puag pem luag tej zos los sawv daws puav leej tuaj nrog peb cov me nyuam kawm ua ke na. Cov kawm lab qis ces ntawm no ces kawm txog lab tsib, lab ib mus rau lab tsib na, lub tsev uas ze no, cov tsev uas pom ze no. Ho cov pem toj nti tag pem no lawm ces yog kawm lab rau mus txog rau lab cuaj na, ces tag no ces cov me nyuam mam li mus kawm rov rau puag tim hiaj na. Ces mus tim hiaj ces yog mus txoj kev no mus ces li mus kawm rau tim peb lub nroog hiaj tim ces me nyuam li mus pib lab 10 txog lab 12 na. Peb ces nyob tim zaj luag liaj no xwb ces ib txhia liaj ces cov ntawm no ces ib txhia yog Hmoob ib txhia yog Nplog na. Ho cov tom no ces yog Hmoob tag nrho, tiam sis peb nyob ze li no, peb nyob tim ze no, tim cov tsev dawb vog pom no na, ze ze liaj li no mas lub sij hawm lawv tuaj cog liaj tag thiab lawv thaum nplej siav lawm mas peb yuav los kaw qaib nkaus xwb, peb tso tsis tau kiag na. Muaj chaw nyob ces tsis xav nyob ze ze luag tej liaj li no. Nyob ze ze luag tej liaj li no ces yus yeej tso tsis tau qaib, yus kaw tag li tag li. Es lub sij hawm thaum nplej loj lawm no ces koj tso tau ib ntus nplej rov qab siav ces rov qab kaw nkaus xwb na. Peb ces lam hais tias los nyob nram nroog no los tsis yog nyob kiag hauv nroog thiab na, lam los nyob yam tej nyuag zos dog dig ob peb nyuag yim, muaj kaum ntau nyuag yim ntawm no xwb os. Ho tim peb lub sav tim no no ces muaj yig puas Hmoob nyob nrog thiab. Ho yog ntu uas ntawm no dua puag tod lawm ua ploj loog rov puag tom ntej tod ces muaj kaum tawm yim Hmoob li thiab. Tej liaj no tso dej tag li no lawm na, npaj yuav rov qab laij haiv los cog dua npaum ob na. Cov no ces yog Hmoob li tag nrho lawm os, cov ntawm uas kuv thaij thaij no ces yog peb Hmoob li tag nrho lawm na. Tus nyuj no ces tso tom leeg ces nws raws raws niam nkaus xwb ces nws tsis tshua noj zaub ces tus nyuj du tsis tshua zoo na. Tus nyuj no nyuam qhuav yog xyoo no thiab nyuam qhuav yog peb xyoos nyuj xwb na. Tsis yug tej tsiaj no los yus mus ua liaj ua teb xwb, luag tej ho yug yug ces luag muaj, yus tsis muaj ho yug los txom txom nyem tag li os, tsis muaj av. Nrog Nplog nyob ces tej no yog Nplog av tag nrho lawm na. Nplog lawv cog xyoob cog ntoo tag ces lawv yeej tsis pub yus mus yug thiab na.